Ehara i te mea mā te kura anake e ārahi te hīkoi a te reo Māori ki tōna anamata, engari mā te whakatū kaupapa, mā te rangahau, mā ngā whakatau hoki a ngā pakihi me ngā rōpū tūmatanui ka puta nei i a rātou ia te rā, ia te rā. E hia rau mātanga reo, kairangahau i te reo, kaihāpai i te reo, i rāpoi atu ki Te Upoko o Te Ika i te rā nei, ā, ko te pātai matua Hei āta whiriwhiri, hei āta wānanga mā rātou, ko tēnei, arā, me pēhea te whakaū, te whakapūmau, otirā te whakatinana i te hia tau o te rangahau i te reo ki roto i ngā kāinga me ngā hapori, kia huri, kia whanake ake. Kei te haere tonu te hui kurutetenga o Kia Tōnuitia Te Reo i tēnei wā tonu nei, ā, kei reira tā tātou manu kāewa a Mārena Mane e whanga mai ana. Mārena, kei a koe. Tēnā koe Scotty, anā e mārama ana te kite atu ko te karere nui o tēnei o ngā hui, kua mōhio kē tātou me pēhea te whakarauora i te reo. Ko te wero ināianei, ko te tiki atu i taua mātauranga whakarauora reo me te kuhu atu ki roto i te ao o te tangata i tōna hāereere ia te rā, ia te rā. Anā e kī ana ngā kaikōrero o tēnei hui, He nui rawa ngā rautaki reo Māori e noho tonu ana ki runga i te pepa, kāore ki roto i te kāinga, ā, ko te hiahia kia tukuna atu he rauemi, kia tukuna atu he pūtea tautoko, ā, me te hoatu mana whakahaere whakatau ki roto i ngā hāpori. Anā, i kōrero au ki tētahi o ngā kaiwhakahaere o tēnei hui. Ko te manako, ā, nā te kite, nā te rongo i ngā, ngā kōrero a te hunga kei te mahi i ngā mahi rangahau, ka taea te whakaaro pēhea te mahi tahi, ā, pēhea tā tātou whakamāori mō ngā whānau, ā, ēnei momo kōrero, he aha ētahi atu, ā, huarahi hei āwhina, mā te rangahau e āwhina, ā, kia kaua e tuku i ngā kōrero ki ngā pukapuka anake ki, ki te tiki puehu, engari pēhea tā tātou whakaora i aua rangahau kia whai wāhi ki ngā, ki ngā whānau. Heoi anō, mō te roanga ake o tēnei o ngā hui mātakitaki mai i a Te Karere a Popo. Hoki ana ki a koe Scotty. Tēnā koe e Mārena, e mihi ana ki a koe ēnā whakamārama, ū, me te hīkaka kia mātaki tō pūrongo āpōpō.